tag, Mim txawm ntim tau ib co kiav roj nyob rau pem lub hub thiab. Ces Mim txawm cia li qhwv tau ib co kiav roj rau hauv daim nplooj. Hnub no Mim yuav muab ntim coj mus ua su lawm nram teb. Ib chim Mim thiab Vab thiab Choo nrog rau Thaiv lawv cov uas yog mus pauv dag pauv zog ua ke, lawv thiaj li yuav tau noj no na. Caij nyoog hnub no xwb Mim kuj yog npaj tau ib pluag zoo su ces ub, hnub no Thaiv rov qab tuaj nrog Mim lawv ua teb lauj. Thaiv tawm plaws puag tim tej kev tav yees xwb ces yeej hnov Thaiv lub raj pum li ces nrov kho siab zwb zim puag tim tej kev tav yuj yees. Thaum no Thaiv thiab Mim lawv tuaj mus txog rau puag nram teb, ces ua ciav lawv rov qab tuaj mus ua teb hnub no ib hnub kuj yog Mim thiab Thaiv nkawd ces ua teb sib puam ciam daws lawm xwb lauj. Thaiv thiab Mim nkawd ces nkawd yeej yog txawj tham kawg nkaus hlo li. Thaiv ces Thaiv yeej tham tau ib co lus nkag zuj zus tuaj mus rau Mim lub siab. Mim los Mim yeej hais tau ib co lus nkag zuj zus tuaj mus rau Thaiv lub plawv. Nkawd txawm cia li pib txoj kev nkauj kev nraug, koj hais lus zoo rau kuv, kuv hais lus zoo rau koj lawm na. Caij nyoog hnub no xwb lawv ua teb ib hnub tav caij kiag rov qab los mus tsev. Ces ub, hnub no Thaiv txawm cia li maj mam los ua ntej lawm. Ho hais txog li Vab thiab Choo thiab Mim lawv ces lawv tseem yuav de zaub npuas rau lawv mam li lawv qab. Hnub no ces ua ciav Thaiv txawm cia li maj mam los ua ntej, ho Mim thiab Vab lawv ces lawv tseem yuav de zaub npuas. Thaiv los ua ntej lawm ces ua ciav Vab thiab Choo nkawd txawm cia li hais rau Mim tias, Ab Mim, cas zoo nkaus li hnub no wb ntsia koj es zoo nkaus li koj kuj yog muaj siab kawg nkaus rau Thaiv li lawm. Tsis tas li ntawd xwb los Thaiv hais tau ib co lus uas muaj siab kawg nkaus hlo li. Wb ob tug no ces tsis tau muaj hluas nraug thiab wb yeej tsis tau kheev hnov tej lus zoo zoo ntawd dua li thiab. Kuj yog ua rau Mim ib nyuag txaj muag, Mim txawm teb rau Vab thiab Choo nkawd hais tias, Ab, nim yuav muaj dab tsi na? Tej no ces yog lus tso dag xwb os. Vab thiab Choo nkawd txawm tau hais rau Mim hais tias, Ab, yog koj yuav Thaiv los kuj yuav tau thiab los mas Mim, rau qhov Thaiv kuj yog ib tug neeg nquag nquag kawg nkaus li thiab. Txawm hais tias nws ho mus tsis taus kev xws li luag lwm leej lwm tus los cov neeg zoo li no thiaj yuav muaj lub siab hlub yus tiag mus ib sim neej los mas. Thaum no xwb ces nkawd txawm cia li hais no rau Mim thiab ces ua rau Mim txawm cia li muaj siab zog tuaj lawm thiab lauj. Ces ub, hnub no lawv kuj yog hais tias ua teb tau rov qab los txog pem vaj pem tsev. Hnub tom qab xwb ces lawv txawm cia li npaj tau zoj pes zeeg, Choo thiab Vab thiab Mim lawv sawv daws. Lawv txawm ntim su zias thiab ces lawv ho yuav mus nrog Thaiv lawv ua lawv daim teb. Hnub no lawv mus ces ub, ua ciav Thaiv thiab Thaiv niam thiab Thaiv txiv lawv sawv daws, lawv twb ho cuab tib ntxov lawv twb xub mus txog rau puag tim teb lawm. Lawv twb mus txog nra thiab muab lawv cov kawm coj los khuam rau lawv lub tsev teb. Ces lawv twb nqa hlo mus rau puag nram qab teb, lawv twb ua teb ib pliag lawm. Thaum no ces mam li pom Vab thiab Mim thiab Choo lawv sawv daws tuaj txog. Lawv txawm ncaj nraim nqis kiag tuaj nram qab teb tuaj nrog Thaiv lawv ua teb ntag. Ua ua teb ib me pliag ces ua ciav lawv txawm los zaum so rau pem ib yav nyuag cav. Nyias txawm los zaum nyias dwb daws ntawm tej. Thaum no ces ua ciav Thaiv niam txawm tau tsa ncauj hais rau Choo thiab Vab thiab Mim lawv tias, Ab cov me ntxhais, ua li cas kuv tus me tub Thaiv yog ib tug neeg uas nquag nquag tas zog, tab sis mas tu siab ntau uas yog nws tsis zoo tes zoo taw xwb. Yog nws sab ko taw tseem pab tau nws thiab ces kuv xav hais tias nws yuav yog ib tug tub uas zoo heev li lawm. Yog ib tug tub txawj txawj xav thiab hais lus zoo zoo tsis tag li ntawd xwb, los tseem yog ib tug uas paub paub qav paub num kawg nkaus, koj tsis lam tau txib heev kiag li. Ua cas kuv tus me tub tsis zoo taw, tsis zoo tes zoo taw es kom nej cov ntxhais nej ib tug kam los mus yuav kuv tus me tub kam los ua kuv nyab ne? Thaum no xwb ces ua ciav Thaiv niam txawm cia li tsa ncauj hais li no rau Mim thiab Vab thiab Choo lawv. Mim ces Mim kuj nyob tib tug zoo nkaus li txaj txaj muag, tiam sis Vab thiab Choo nkawd ces nkawd txawm cia li teb kiag dag ntsuav mus rau uas yog hais tias Thaiv niam hais tias, Niam dab laug, koj txhob txhawj os. Nkawd ces ho muab Thaiv niam hu ua niam dab laug lawm no. Koj txhob txhawj os, tsis ntev no xwb ces koj twb yuav tau Mim coj los ua koj nyab ntag. Lub sij hawm caij nyoog thaum no xwb los ua ciav Thaiv niam txawm cia li teb hais tias, Ab, me ntxhais Mim es zoo nkauj ua luaj, ntshe luag tej tub uas yog nyob rau ntiaj tog qaum pem twb tuaj zov rawv lawm os. Zoo puab tib tas ntu li lub paj uas yog tshiab li khiv, muv los muv zov, ntab los ntab ntsauv lawm os. Thaum no xwb ces ua rau Choo thiab Vab nkawd txawm cia li dag ntsuav ntsuav tuaj hais tias, Yog tiag tiag niam dab laug, tsis dag koj li hos. Koj ces muaj las npua nyob rau nram nkuj los kav tsij rau siab ntso txav, ho muaj nyiaj choj yuav them nqi tshoob los kav tsij ua zoo khaws ntag os. Tsis ntev no xwb ces koj yeej tau Mim coj los ua nyab xwb xwb li na. Thaum nkawd hais li no ces Mim kuj yog txaj txaj muag ces Mim txawm tias, Ab, ua ntsuj dag mas, ab, ua ntsuj dag mas no rau nkawd xwb na. Lub caij nyoog hnub no ces kuj yog Vab thiab Choo nrog rau Thaiv niam ces kuj yog sib cav ib hnub, muaj txoj kev lom zem xauv pes npo ua teb twb tsis nco qab nkees hlo li. Ces ua ciav twb tsaus ntuj twb tav lub caij lub nyoog uas yog lawv rov qab los mus tsev lawm. Tom qab thaum lub sij hawm caij nyoog lawv los mus tsev lawm xwb ces ua ciav Thaiv txawm cia li mus tham tham Mim tiag lauj. Thaiv txawm mus ntxhi ntxhi Mim ces ub thaum no Mim los kuj nyiam Thaiv lawm thiab, ntshe Mim tsuas xav hais tias nyob rau puag tom lawv lub zos no ces twb tsis muaj hluas nraug tuaj txog li. Yog li no ces nyob rau lawv lub zos no los kuj yog tsawg yim heev li thiab, ces kav liam puas chawj es txawm cia li tham Thaiv xwb no na. Ces ub Thaiv los kuj ntshai rwg hais tias nyob tsam ib ntsis ntiaj tog qaum pes tej tub luag ho cia li tsoom tsoom tuaj tawm tuaj txog luag cia li ho tuaj mus tham Mim lawm thiab. Yog li no ces Thaiv txawm cia li taij Mim yuav ntag lauj. Thaiv txawm tau tsa ncauj hais rau Mim hais tias, Mim, hais mas hais li ntawd, tab sis kuv niaj zoo li no xwb seb koj puas xyeej. Yog hais tias koj yeej tsis xyeej thiab no ces kawg koj ua ib siab los yuav kuv xwb. Kuv yog tus tsis zoo, kuv yog tus tsis phim koj, yog li no ces kuv thiaj yuav muaj pluaj siab hlub koj mus kom kawg ntsis. Thaum no xwb ces Thaiv kuj hais zoo zoo li no thiab ces Mim txawm lees lus rau Thaiv tias yuav los yuav. Ces Thaiv thiab Mim nkawd thiaj tau sib sau los mus ua neej sib yuav lawm tiag lauj. Nkawd twb tau los mus sib qaws sib yuav ua txij ua nkawm ces ub ua ciav tau muaj thaj tsam li ntawm ib lub xyoos rov tom qab. Thaum no ces nkawd thawj thawj tus me nyuam ntawd nkawd kuj yug tau ib tug me nyuam ntxhais me me aiv zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub kawg nkaus li. Ces Thaiv thiab Mim nkawd tseem muab tis npe hu ua Poj W no na. Thaiv thiab Mim nkawd twb ua lub neej tau muaj peb lub xyoos rov tom qab, thaum no ces Thaiv thiab Mim nkawd tus me ntxhais Poj W twb txawj txawj mus kev kawg nkaus li lawm. Twb loj nteev twb muaj hnub nyoog thaj tsam li ob lub xyoos ntau lawm ntag. Ces ub ua ciav thaum no ntag na, Thaiv niam thiab Thaiv txiv txawm cia li hais rau Thaiv hais tias, Thaiv, koj muaj nyab lawm thiab tab sis wb los laus laus lawm thiab ces nyob rau hauv peb lub zos no los kuj yog zos twj cuab. Yog li no mas Thaiv niam thiab Thaiv txiv cov kwv cov tij uas yog Thaiv lawv cov kwv tij ces nyob rau puag tom lub zos Kaj Nrig na. Thaiv niam txawm tau los mus hais rau Thaiv thiab Thaiv txiv txawm los mus hais rau Thaiv hais tias, wb laus lawm thiab ces yug nej tsis tau muaj pes tsawg leej pes tsawg tus thiab. Yog li no ces peb ua ib siab khiav mus raws kwv raws tij lawm puag tom zos Kaj Nrig no lauj. Lub sij hawm caij nyoog thaum no ces Thaiv niam txawm tau tsa ncauj hais li no rau Thaiv lawm. Ces Thaiv kuj yog pom zoo thiab Thaiv txawm teb rau Thaiv niam hais tias, ua li ntawd los tau mas niam. Yog hais tias niam hlob txiv ntxawm tej kwv tej tij lawv nyob lawv ib qho lawm ces yog yuav khiav los kav tsij khiav mus raws lawv los kuj tau. Thaum no xwb ces ua ciav dhau los mus tsis ntev ntawd Thaiv niam thiab Thaiv txiv thiab Thaiv lawv sawv daws lawv txawm sau nra khiav lawv lub zos los mus nyob rau puag tom zos Kaj Nrig lawm. Thaum lawv los mus txog rau hauv zos Kaj Nrig ces ub ua ciav Thaiv cov kwv tij kuj yog tias lawv ib cuab ib xeem coob nyob rau hauv lawv lub zos Kaj Nrig xwb lauj. Caij nyoog thaum Thaiv lawv khiav los mus txog rau hauv ces ua ciav niam txiv kwv tij neej tsa qab vaj tsib taug, qab zej hauv zos luag ntsia ntsia saib saib.